Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC masanano muli ndine Yvonne Tamanda Poya. Poyamba nayi mitu yake. President Muntharika wapereka ntchito zonjezera kwa achiwiri ake. Nyumba pafupifupi 4,000 ndizo boma lakwanitsa kumangira anthu ogwira ntchito za chitetezo mdziko muno. Ndipo masewero a UTM Super League abwereranso masanawa atayimitsidwa kamba ka masewero a Flames. Tsopano nazi nkhanizi mwa tsatane. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Muntharika ndi mphamvu zomwe malamulo oyendetsera dziko lino amamupatsa wapereka maudindo ena kwa achiwiri ake. Dr. Jane Ansah SC tsopano aziyang'aniranso nkhani zokhudza ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndipo wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana awapatsa udindo wonetsetsa kuti sukulu ya ukachenjede ya Mbeera ayimaliza kumanga. Malinga ndi udindowu, a Chihana adzigwira ntchito ndi unduna wa zamaphunziro, wa zachuma, wa zamtengatenga ndi zomangamanga, ndipo anthuwa ayamba kale kugwira ntchito m'maudindowa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Ansah walimbikitsa akatswiri a ntchito za luso lamakono lofalitsa mauthenga kuti adzigwira ntchitozi motsata malamulo komanso mwaukadaulo, ponena kuti izi zingathandize kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko cha dziko. Dr. Jane Ansah alankhula izi kumangochi pamwambo wa mgonero komanso otsegulira msonkhano wapachaka wa bungwe la akatswiri ogwira ntchito za luso lamakono la ICT Association of Malawi ICTAM. Owen Mavula wadza ndi nkhani yonse. Msonkhano wapachaka wa akatswiri a bungwe logwira ntchito za luso lamakono la ICT Association of Malawi ICTAM umabweretsa pamodzi akatswiri osiyanasiyana kuti awunikire momwe ntchitozi zikuyendera komanso kugawana upangiri wa momwe angapitisire patsogolo ukadaulo wa ntchitozi kuti zipindulire dziko lino. Bungweli limadziwika bwino ndi ntchito zake zotsogolera ukadaulo wa momwe ntchito za luso lamakono zingapitire patsogolo ndi kuthandiza kutukula chuma cha dziko la Malawi magawo onse a ntchito. Polankhula pamwambo wa mgonero omwe bungweli linakonza potsegulira msonkhanowu kumangochi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wayamikira ntchito yomwe bungweli limagwira pothandizira kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Continuous training is the only way our ICT professionals can remain competitive, relevant, and ethically grounded in a rapidly evolving global digital landscape. I would like to encourage all ICT professionals gathered here today to seriously take continuous professional development. A strong profession is built on continuous learning. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wati pamene akatswiriwa akuchita zokambirana zokhudza kupititsa luso lamakono patsogolo ndikofunikira kuti adziwe kuti mlozo wa ntchito za chitukuko omwe chipani cha Democratic Progressive DPP unakonza umayika patsogolo ntchito za luso lamakono ngati gawo lofunikira magawo osiyanasiyana kuphatikizapo kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu komanso kulimbikitsa ntchito mu nthambi za boma. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la ICT Association of Malawi ICTAM Clarence Gama ati bungwe lawo ndilodzipereka kulimbikitsa ntchito za luso lamakono lomwe lingathandizire ntchito za chitukuko cha dziko la Malawi. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Nduna yoona za mafakitale, ntchito za malonda ndi zokopa alendo a George Partridge ati boma layika chidwi posintha ntchito za undunawu pofuna kutukula ntchito zotumiza katundu wa dziko lino m'mayiko akunja. A Partridge anena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe bungwe la Export Development Fund EDF limakhazikitsa lipoti lokhudza za malonda. Chinsisi Moyo akufotokoza. Lipoti lomwe latulutsa ndi bungwe la Export Development Fund EDF laonetsa kuti ntchito za malonda mdziko muno mu chaka cha 2024 sizinapite patsogolo. Lipoti ili lomwe ndi la chaka cha 2025 lasonyezanso kuti dziko lino likupereka gawo laling'ono kwambiri pa malonda pa dziko lonse
pafupifupi $4 za America pa $100,000 iliyonse. Nduna ya zamalonda a George Partridge ati ripoti ili lisabweretse nkhawa koma litengedwe ngati mwayi wosinkhasinkha njira zotukulira ntchito zamalonda. Mbali imodzi ripoti imene tinganene kuti ndi yokhumudwitsa chifukwa choti zinthu zimene timapanga kuno ndi zimene timatumiza kunja zikukhala zocheperachepera kusiyana ndi zinthu zimene timayitanisa kunja. Koma ngati ineyo ndikuona ngati kuti ichi ndi chizindikiro chonena kuti tiyenera kuchitapo kanthu. Ndipo wapampando wa Export Development Fund Adede Nankhumwa wati pakufunika kuchita mashawi posintha kagwiridwe ka ntchito zomwe zingathandize kusintha nkhani za malonda. Panopo tili pa mavuto chifukwa chokuti zinthu zathu zomwe timapanga import ndi zazikulu kwambiri kapena nzochuluka kwambiri kusiyana ndi zomwe tikupanga export. Pali trade balance deficit ya over 2.3 billion yomwe tikuyena kuti tipange reverse kuti zimene zizi zichoke ndithu ife tikhale an exporting nation. Komanso yationesera kuti zinthu zina zomwe tikupanga import titha kumazipanga produce stocker mchizungu chake timati import substitution, ndiye kuti tiona ndi mbewu ziti kapenanso ma sectors ati amene tingalimbikise import substitution. Polankhula m'malo mwa ochita malonda, William Mpinganjira wati ripoti ili lithandiza mabanki ndi mabungwe azachuma kudziwa madera omwe akuyenera kuthandiza kutukula. Monga ku mabanki, ripoti iyi ndi yabwino kwa basi chifukwa yatiunikira mbali zomwe nkhani yomwe timanena tikamati kuti madola zikaya kusowa ku Malawi kuno titati tipereke ngongole malo ngati amene wawa ndiye kuti zithandiza kuti kumeneko madola ziwayambe kupezeka. Ngakhale ripoti ili likusonyeza kuti dziko lino silikuchita bwino pa nkhani za malonda, likulimbikitsa mfundo zofuna kukweza ntchitozi. Chinsisi Moyo, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zamalo, nyumba ndi chitukuko cha m'matauni achapi Muhango yati nyumba zopitirira 3,900 ndizo boma lakwanitsa kumangako pa chiwerengero cha nyumba zokwanira 10,000 zomwe linati lidzamangira anthu ogwira ntchito za chitetezo mdziko muno. Muhango alankhula izi mnyumba ya malamulo pamene amayankha funso la phungu wa dera lakumwera m'boma la Mzimba pa pempho lofuna kudziwa nthawi yomwe boma litamalize kumanga nyumba za polisi ya Embangweni zomwe zinayima. Olive Phiri wadzandiripotiri. Lachiwiri mnyumba ya malamulo zokambirana zinayamba ndi mafunso opita ku maunduna osiyanasiyana. Mafunso oyambirira anali opita ku unduna wa zamalo, nyumba ndi chitukuko cha m'matauni. Phungu wa dera lakumwera m'boma la Mzimba achambula nyina jere anapempha nduna ya zamalo achapi Muhango kuti ifotokoze mnyumbayi zifukwa zomwe nyumba zomwe boma likumanga ku Embangweni Police Unit zinayima. Mawu ake nduna ya zamalo achapi Muhango yati ntchito yomanga nyumbazi inayima kamba kosowa ndalama komanso kusintha mitengo ya zipangizo zomangira nyumbazi. Muhango ati boma lifufuza ndalama kuchokera ku nthambi yoona zachuma kuti amalizire kumanga nyumba zotsalazi. Takaduka mbanaza taku nduna zachuma kuti atithandize kuti manyumba ena amene anali atasala pang'ono kuti amalizike amene utimalize kuti asikali azigonamo ameneso tinamba kumanga amangidwe koma ndi chikumbukumbu cha boma la Profesa Peter Muntharika kuti manyumba ya 10,000 amangidwe kuti asikali azikhala malo abwino. Nduna ya zaumoyo zamtengatenga komanso nduna yoona za chitetezo cha mdziko zinayankhanso mafunso kuchokera kwa aphungu osiyanasiyana mnyumbayi. Pakadali pano zokambirana mnyumbayi zayamba zayima kufikira lachitatu masana. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Unduna wa mtengatenga ndi ntchito watsindika kuti uyesetsa kugwira ntchito ndi nthambi za boma zoyenera kuti makhonsolo akwaniritse masomphenya a mtsogoleri wa dziko lino opereka mphamvu ku makhonsolo mdziko muno. Nduna ya zamtengatenga ndi ntchito a Feston Kaupa yanena izi mnyumba ya malamulo poyankhapo pa zomwe phungu wa kuzambwe kwa boma la Rumphi yona Mkandawire anayankhula kuti makhonsolo ambiri akulephera kuchita chitukuko kamba kakusowa kwa upangiro oyenera. Akaupa ati boma lichita chotheka kuti makhonsolo ali ndi ukadaulo oti athe
kukwanitsa kuchita chitukuko cha ndalama zambiri mu ripoti la Trust Office. Pempho loti makhonsolo akhale ndi ukadaulo oyenera labwera pa nthawi imene aphungu ambiri akudandaula kuti chitukuko monga sukulu, milatho komanso maofesi aboma sizikuchitika mwachangu kamba kakusowa kwa ukadaulo oyenera mu makhonsolo ambiri mdziko muno. Phungu akunzambwe m'boma la Lumpi Ayona Mkandawiri atsindika kufunika kochita changu polemba ntchito akadaulo oyenera. Pamene boma likuchosa chuma chosopita makhonsolo asawatayire Roads Authority aja athandizirebe kuti pamene makhonsolo akuyika zinthu mchimake zinthu ziziyenda chifukwa chitukuko chikuyima. Inu ndinu mboni anduna anena kuti pali ndalama zina mabiliyoni ambirimbiri amene akungokhala tikulephera ife kugwisa ntchito choka kumadroni. Ndipo nduna zamtengatengani ntchito a Feston Kaupa avomereza kuti makhonsolo ambiri akusowa ukadaulo. Akaupa ati boma liyesetse kuti unduna maboma ang'ono walemba ntchito anthu oyenera. Kuti anthu amene akugwira ntchito zimene zimakhanso akhale oziwa ntchito yawo. Pamene tikukambasa za 5 billion ndalama zambiri zikusokera kuti anthu aphunzitsidwe kuti ndalama zimenezi azigwiritsa ntchito bwanji, aziunikira bwanji kuti akayamba project mpaka na project ikafike kumapeto kwake. Aphungu a nyumba ya malamulo anamaliza zokambirana madzulo lachiwiri ndi kuthirirapo ndemanga pa zomwe mtsogoleri wa dziko lino anayankhula potsekulira zokambirana za aphunguwa komanso kukambapo za imfa ya mmodzi mwa anthu ogwira ntchito zachipatala ku Blantyre. Trust Office, MBC, Lilongwe.